Salamat sa Ginoo no kay nasud ka. Amen. Sa limited lang na panahon nagihatag sa Ginoo, sa limited lamang na gidaghanon na manuol sa Ginoo, salamat sa Dios kay isa ka na nakaduol. Amen. Kung tanawon nimo sa gawas pagkadaghan, na wala pa nakatultol sa Dios. Amen. Kung sa ato karon kung sakali na makananglang man nagitawag karon na ni-accept sa Ginoo, nutuman sa Ginoo, kana na tao na wala nimo na ibalik ulang tawa na man siya. Unya, before ka sa iya ha. Unya nagadungog ka sa wali sa Dios. Makayo ka sus dapat na minaw ko, pero wala na. Deadline na. Amen.